Aduh. Aduh, sialan banget dah gue dikerjain ini sama tukang sepatu. Malah kekecilan lagi. Yalah, mikir be aku kabar. Aduh, nih sendal pakai mangap lagi, bikin kaki gue lecet aja. Aduh, ada borondong gararing godain ah. Tebal banget lagi ya. Bang, bangun bang. Bang, bangun. Mau ngapain? Jangan, saya masih perjaka nih. Dia ini no, barangnya gede no. Hah? Gede? Gede, bener. Tuh, lihat tuh. Bener bang. Iya tuh. Ini bentar dah, godain. Udah tuh buruan godain. Bener ah. Bener, barangnya gede banget buruan. Bener yang godain. Mampus lu ya. Bang. Neng, tangannya lembut banget, Neng. Tapi kok aneh, Neng, baunya. Tapi nggak apa-apa dah. Jangan jadi kebalas. Aduh. Astagfirullahaladzim. Apa bang? Jadi gini, Jom. Siapa ini? Ini adalah anugerah dari Tuhan yang dikirimkan untuk mencintaimu, Jawir. Wujud model begini. Iya, benar. Abang mau kemana? Abang yang jauh-jauh dari aku. Aku nggak bisa jauh dari abang. Jol, gue jadi takut, Jol. Masa jodoh gue jadi begini sih, Jol, bentuknya? Duh. Lu harus terima kenyataan, Wir. Kalau dia adalah yang terbaik yang dikirimkan buat lu. Begini modelnya? Iya bener. Buset, ogah gua. Lu lihat apa tuh manis banget. Ompong, udah gua kabur. Ya, kemana? Kejar tiban. Ampun, Ci. Gua masih berjaga. Aduh, bentar gua bantunya. Hey darling, jangan tinggalin aku, I love you. Woi, gua santang lu. Jalan ya. Ya, udah buruan. Nah, jalan lu. Aduh. Lu ngapa sih, Wir? Datang dangkalan lu. Mimpi apa lu? Lihat lu. Lu gua ini. Ah, anjing. Astagfirullahaladzim. Lu gua siapa ini, Wir? Gua banci, Mang. Banci. Iya. Lu ngapain, Wir? It's very good. Gawat ini, gawat. Stop. Stop. Jangan nodai saya. Wir. Jam, tolong gue nih. Jangan tinggalin aku. Ma, aduh. Stop. Lu mau kemana? Itu banci lu kemana itu? Wir. Oh no, si Mamang lagi kenceng no di rukos. Lu nggak perlu tolongin lu kalau si Mamang hamil gimana lu? Ya udah amat. Mamang aneh, Jom. Sehamil banci lu. Terus mana ini bancinya kemana? Oh, di bawah di lu kosong. Hampir sana. Bos harus digaring ini mah. Kabur kok. Kalah. Turun, Lu baik-baik deh ya. Main. Aduh, ampun lah. Meneng aja, ah. Jangan. Meneng aja. Bos, Tolong gua bantai, Tolong dia bantai. Jangan bener lu. Bang, lu apa ngapain, Bang? Orang apa-apa gua. Si Albertnya si Jawir gara-garanya. Yaudah lu pulang gua yuk. Yuk. Bang lagi gua injak badan lu. Jalan banget no, si Jawir, si Ajam. Gua bakal tinggalin dangkalan gitu no. Itu lu, Mang, tapi lu udah ada apa-apain kan lu? Gimana Jol ya? Gua nggak bisa berbuat apa-apa, Jol. Kalau nanti cewek gua tahu, si babak belur gua ini. Mang, apa yang sudah terjadi emang harus diulangin lagi, Mang. Lu ingat, Mang ya, gua injek bener-bener, gua banci, gua cari bener-bener, Mang. Tenang be lu, Mang. Nggak usah, Jol lah. Yang udah aja lah. Nggak usah lu cari. Tenang. Udah yuk, sekarang kita pulang aja lah. Udah yuk, pulang. Ini, Mang. Kayaknya itu masih depan gua aja. Lu udah lagi aja, ikutin ya. Terbaik. Iya. Model begini. Iya, Oh, enggak, enggak, mumpung gua mah. Nggak mau kabur. Kejar, kejar. Udah. Udara panas banget ya. Ya, elah.